Já, komið þið sælir áhangandi góðir, þetta er kokkaþátturinn eldhúsmeistaranna. Við vorum staddir hérna hjá, við erum stödd hérna í fiskibúðinni, Höfðabakka, við vorum hérna snemma í vetur, ansi skemmtilegur og fróðlegur þáttur og hérna okkur langar til að koma aftur af því nú að koma jólin og það svolítið spes, mikið hérna veisluhöld framundan og svona, við ætlum að fá aðeins að kynnast þetta, hann hefur nefnilega svolítið sérstöðu. Hey, get rhythm. When you get the blues, come on, get a rhythm. When you get the blues, get a rock and roll feeling in your bones. Put taps on your toes and get gone, get a rhythm. When you get the blues, a little shoeshine boy, he never gets low down, but he's got the dirtiest job in town. Bending low at the people's feet on a windy corner of a dirty street. Well, I asked him while he shined my shoes how'd he keep from getting the blues. He grinned as he raised his little head, he popped his shoeshine rag, and then he said, get rhythm. When you get the blues, come on, get rhythm. When you get the blues, a jumpy rhythm makes you feel so fine. Og hvað er nafnið og hver er sérstað? Það er Eiríkur Kjöt og Fissali í dag og veitingamaður. Og veitingamaður, já, og þú ert með sérst kjöt, flotta fiskbúð og svo ertu með hafna restaurant í hátuðinu. Allt í einu pakka fyrir engi svangu hér út. Nei. En við vorum að tala það að því hérna, skal ég segja svo út með sérstöðu. Hver er þín sérstað? Mín sérstaða er fólkin í því að ég er með til dæmis kjöt frá Austurlandi sem er í fyrsta skipti selt utan heimasíðu og utan í rauninni bara í verslun. Hefur aldrei verið gert áður. Það hefur alltaf pantað beint frá bóndanum. Beint frá bíli. Af því að við erum með þetta þannig að þú getur aflaðir upplýsingum framleiðandan, sérst bóndan, bönnunans, konunans, fóðutegund, þyngd lambsins, hvaða borðar. Hvaða lambið heitir? Já, hann liggur við. Það er Hitlerína og það er Dimma og allt þetta. Já, það reyndar ekki alveg svo. Og hún stafnir á allt. Já, myndir á öllu saman. Já, en þetta er að fara meira stúti í það að votta þetta alveg frá hvaðan þetta kemur. Já. Þetta er bara tískan og þetta eru hvaða margi bæir? Þetta eru sex bæir. Sem að við erum að selja frá, en það eru aðalega þrír sem eru núna eftir. Þetta kjöt selst mjög vel, þetta er mjög vandað og gott og þeir sem þekkja þetta kjöt vilja ekkit annað þetta kjöt. Þetta hefur þá sérstöðu, þetta kjöt er látið hanga í þrjá daga áður en það er fryst. Þetta fer mikið hægar í gegnum sláturvinnsluna. Þetta eru ákveðnir þyngdaflokkar á skrökkum upp á vöðvafyllingu, upp á fituinnihald. Þannig að þú veist nákvæmlega hvað þú ert að fá, hvað þú ert að kaupa og þú getur kynnt þér allt kjötið. Þetta kjöt er ekki bara eins og í nautinu sko, frá Þýskalandi. Þarna er bara, þú veist, þetta er bara hreinu og þú færð allar upplýsingar kjötið og framleiðandann. Og væntanlega kostar það aðeins meira? Það kostar nefnilega glettilega lítið meira þegar þú eru upp í staðið með að hvað þú ert að fá. En líka svo að maður getur sagt áhorfendur frá svona sirkabát, hvað er svona munurinn með beint frá bílu og kaupa át í múð bara frósið? Hvað segir það mér að hvað er svona flott sérstað? Faraðir hvað betur með það? Klappaðu eitthvað? Já, þær eru sko greittar og kemdar. Nei, það er nú bara ákveðið þannig að þetta fer til dæmis ákveðið magn, segjum til dæmis eins og KS. Það er öllu rúlað í gegn. Hraðin er rosalega mikill. Það voru bara slátar mörgur þúsundum að. Já, þetta nærum alltaf jafnvel dauðastyrnun og annan áður undir frist. Og er þetta sérst, taka þeir, sérst, senda þeir sláttur hús, taka þeir svo kjötið já, heim já. Og geyma það og... Já, það fer núna í dag, er svo breyting á, það fer allt niður í Snæfell, kjötvíslu sem við erum umbúsaðala fyrir og þar er það unnið. Já, og þar fær það svona vinslu fyrir. Já, það er búið að hanga og allt áður að það kemur þangað, svo er það unnið þar, hjá honum Óla, við nokkar hérna í Snæfelli, og þar er það flokkað, pakkað og gengi frá öllu. Og maður þarf semst ekki að gera það eins og maður kaupir lambalæri vik og undan og setur það í kælir og það er gott. Nei, þetta er bara klárt beint og fristi á mér í eldun og til dæmis ef það koma allt í einu óvænti gestir eða kemur eitthvað óvæntu, þá getur bara tekið læri og þýtta. Já, og það er búið að handera það alveg fyrir. Já, og það er líka búið að hreinsa þetta, þetta er í valið réttu fitu og móti vöðva og þú ert að fá miklu, miklu betri vöru, þetta er líka snyrt. Þú ert ekki að kaupa alls konar bein og blöðkur og dóta að búið að hreinsa allt af þessu. Þetta er bara góð og eðalvara.
Segðu mér hérna núna, þú veist, nú byrjum við bara til dæmis á, vill að fá aðeins á svona dæmi hérna. Þú ert með hérna nautalundur og ég sé að stendur á þeim steinhótt. Já, já. Það til dæmis þetta trend að vera að selja nautalundur eins og jafnvel stórmarkaðar og fleiri eru að gera. Já. Og hérna, þær eru kannski frá Þýskalandi, sem er svo sem alveg gott að blessa. En það eru að tala allt önnur verð, faktist þar. En hjá mér það þannig að hérna, ég bara með kílóið á 6 og 4 hjá mér. 6 og 4? Já, það bara tómbólu verðmaður með að við hvað þetta fást. 6 og 4, ég með svelgist nú á, það er nú ekki beint ódýr. 1 kíló, 6 og 4. Já, kílóið humri í skil er 8490, þá getur nú frekar spólað í lund. Svo getur maður fengið lundi annar staðar. Á eitthvað 2000 skall? Já, það er góður að. En það er væntanlega ekki það sama og ég er að bjóða upp á. Nei, það er kannski frá útlöndum og getur verið allt annað lokum. Já, það getur verið búið að sprauta í þetta alls konar dótið eins og við veitum það. Já, já. Hérna erum við að tala hreinleika og hérna erum við að tala já, aðaustan og hérna færðu bara að vita nákvæmlega hver er framleiðandi og hérna í þessu tilviki svo blöndubakka þá er nú bara mynda á honum hérna konun og sinni og ég sagði það nú í anda að þessir þýsku gæðingar fari nú að framsetja þetta svona Svo ertu með hérna sko hérna ribbæ Já, hérna er ribbæ frá Steinholti flottu biti Bittu sprintur og flottur, nú er ég að sanka með dammi nóg að þessu til að eiga um áramótina því að þetta er mikið keypt fyrir áramót og ég þarf að eiga þetta til fyrir áramótum Það er erfitt að fá allt af sérvæði En segðu mér núna verður þetta sýnt í byrjun desember Á fólk að kaupa bara nautasteikina núna ef ætlan að hafa hann um áramótin og geyma því velkominni Svona 10. til 15. Já, í síðasta lagi Já Ef þú ætlar að kaupa svona steikur Já Lundirnar svona Það er vika plus, jafnvel tvær vikur. Eftir hún kaupir það í hugum. Já, við segjum alveg nákvæmlega með það við stimpilin og vörunni og þó að sem komið fram við síðasta söludag þá er hún bara best oftur en hún komið svona eina til tvær vikur fram við síðasta söludag. Segðu mér hérna, svo ertu með líka hreintil. Við vorum að segja mynd frá því að þá svöldist mér álíka, þá var það hérna hreintir að lunda á 21.950 kall og mér sveldist á ekki þér Nei, var hún ýmsu vanur Og það er bara búið Lundin er uppselt Það er fylli aðeins eftir og það eru til larvöðar og innralari og svo náttúrulega þú vilt fara í sko Ragnar Reyk á spúningin þá á ég til hreintir að hakk á 3.9 og þá getur þú búið bara til buff Það er líka algjönt að fólk er með í svona reyndir að bollur í jólabúðum og svona í hlaðborðum en ég get alveg sagt það að þú veist bara hvað, ef öður sér reynd, engja sinnar þá er hann mjúk, íslenska reyndir er mjög gott Já, þetta er tímalega stærsta reyndir Og þú ert ennþá svolítið til að því? Já, þetta er svona, ég á eitthvað til ennþá en þetta fer að verða búið en það eru nokkur kíló eftir að hverri tegund Já, þannig að það er Það fyrir hver að vera síðastur að ná sér í þetta allavega, ef hann ætlar að ná sér í íslenskt, sko. Heyrðu, síðan erum við komnir hérna í hamborgararhrygginn. Já, hérna erum við með svokallaðan AJ CMMD hamborgararhrygg, sem náttúrulega er alveg einstakur. Já. Og ég fullir það að þetta er með betri hamborgararhryggjum sem fást í borginni. Ég fullir það. En segðu mér hérna, verðu þið á hún? Heyrðu, það er 2-1. Já, það er nú ekkert svo svakalegt. Nei, það er nú eitthvað í lagi hérna. Já, en fólki líka þarf að borga fyrir ekstra þjónust og ekstra gæði. Já, en þessi, ég held að nafnið einu eftir að standa í mörgum, þetta AJ, CMMD, sko. Tilbúin til að útskýra það, þetta er eitthvað svona gæðaflokkur. Herðu, þetta er snillingurinn Aðalbjörn Jónsson, Certified Master Meatman Design. Já, þetta er hans... Kjötmatsmaður Hann er sérstakur kjötvinnslumaður og hefur verið mér mjög mikið hjálpsamur í öllu Þetta er hans uppskrift og þennan hrygg hef ég alltaf panta sjálfur hjá honum á jólum Þetta er það fyrsta sem hefur klárast á jólaborðinu hjá mér á hverjum jólum Hinn er hrygginir, ég vil verið með þrjár sortir Þessi hefur alltaf klárast fyrstur líka best Hinn er tveir svona er endirinn Ok, síðan ertu með hangingja Þetta er þetta tveir algengastu réttindir Hamborgarhryggur og hangi kjöt. Já, við erum með hérna... Og er þetta búa fyrir það til, reykja fyrir þetta, taðreykja er þetta, hvað? Þetta er taðreykt kjöt, vel taðreykt kjöt, það er gott reykbræðis í kjötið.
og það er hæfilega saltað sem að þarf að vera bæði í hambúrgarrygg og í hangikjötinu svo sért nú bara ekki í kranana nema sem eftir kvöldsins og þá er æskilegast að hafa þetta á hreinu það sé vel og vel úr garði gert og þetta er það svo sannarlega og ég fullyrði það að þessi item sem ég að selja eru með þeim betri sem við getum fengið það fullyrði ég Mm. Maður verður að trúa sína vörum. Það sjálfsögðu. Þetta hefur ekki klikkað hingað til hjá þeir. Nei, og þú hefur náttúrulega viðskiptavinni og þeir geta sannreitt þetta. Við erum búin að vera með þetta hérna í heitamatnum, bæði hangilærið og hambúrgarrygginn og líka alveg svakalega vel. Heyrðu, svo ertu með forréttið, þú ert með grafið lamb og þú ert með grafin... Grafið naut, grafið lamb og tvírétta innralæris vöða, hangi. Þú ert að leiða mér að smakka? Já. Þetta er algjört nammi. Og einu svona spjaldið, þetta er bara nóg fyrir... Þetta er fyrir fjóra, eitt fyrir fjóra. Spjald. Svo er það piparótarsósan, þetta er frá Gunnars. Hún er agalega góð með þessu. Þetta er bara sælgæti. Vá, ég get alveg tekið undir það. Sýta smá... Sýta melónu át og skreita þetta á disknar. Þú þarft ekki að gera neitt. Nei. Þetta er rosalega sniðu. Þetta er bara klassi og eðalvara eins og allt. Já, lax og humar í aðalvetta og þetta flott í forrið. Já, þetta var bara komið í hús, bara í þessum töluð orðum. Þannig að þú getur ekki spurt hvað það kostar. Ég var ekki í tölvupóstinu aðtöð og hvað það kostar. Heyrðu, við ætlum að skoða fleiri vörur hjá honum og við komum inn aftur eftir. Framleiðum og eigum á lager hitaveitu inntakskassa fyrir sumarbústaði og hesthús. Blikkvík.is sími 557 1555. Fáðu tilbúðu sent sem SMS 241.is yfir 30.000 skráðir. Okkar sérfag eru fiskréttir og indverskir réttir. Frábært útsýni yfir smábátahöfnina í Keflavík. Veri velkominn. Kaffi Dös.